Cum subit illius tristissima noctis imago, quae mihi supremum tempus in urbe fuit. Cum repeto noctem, qua tot mihi cara reliqui, labitur ex oculis nunc quoque gutta meis. Iam prope lux aderat, qua me discedere Caesar finibus extremae iusserat Ausoniae. Nec spatium nec mens fuerat satis apta parandi, torpuerant longa pectora nostra mora. Non mihi servorum comitis, non cura legendi, non aptae profugo vestis opisve fuit. Non aliter stupui, quam cui Iovis ignibus ictus vivit et est vitae nescius ipse suae. Ut tamen hanc animi nubem dolor ipse removit, et tandem sensus convaluere mei alloquor extremum maestos abiturus amicos, qui modo de multis unus et alter erat. Uxor amans flentem, flens acrius ipsa tenebat imbre per indignas usque cadente genas. Nata procul Libycis aberat diversa soporis, nec poterat fati certior esse mei. Quocumque aspiceres luctus gemitusque sonabant, formaque non taciti funeris intus erat. Femina virque meo pueri quoque funere maerent, inque domo lacrimas angulus omnis habet. Scilicet exemplis in parvis grandibus uti, haec facies Troiae cum caperetur erat. Iamque quiescebant voces hominumque canumque, lunaque nocturnos alta regebat ecos. Hanc ego suspiciens et ad hanc Capitolia cernens, quae nostro frustra iuncta fuere Larii. Numina vicinis habitantia sedibus, inquam, iamque oculis numquam templa videnda meis, dique relinquendi quos urbs habet alta Quirini, est salutati tempus in omne mihi. Et quamquam sero clipeum post vulnera sumo, attamen hanc odiis exonerate fugam. Caelestique vero quis me deceperit error, dicite, pro culpa ne scelus esse putet. Ut quod vos citis poenae quoque sentiat auctor, placato possum non miser esse deo. Hac prece adoravi superos ego pluribus uxor, singultu medios impediente sonos. Ille etiam ante lares passis adstrata capillis contigit extinctos ore tremente focos, multaque in aversos effudit verba penates pro deplorato Sto non valetur aberu. Iamque morae spatium nox praecipitata negabat, versaque ab axe suo Parnassis arctos erat. Quid facerem, blando patriae retinebar amore, ultima sed iussae nox erat illa fugae. Ah, quot insa lico dixi properante quid urges, vel quo festinas ire, vel unde vide? Ah, quot ins certam me sum mentitus habere horam, propositae quae foret apta viae! Ter limen tetigi, ter sum revocatus, et ipse indulgens animo pes mihi tardus erat. Saepe vale dicto rursus sum multa locutus, et quasi discedens oscula summa dedi. Saepe eadem mandata dedi, meque ipse fefelli respiciens oculis pignora cara meis. Denique quid propero? Scythia est quo mittimur, inquam, Roma relinquenda est utraque iusta mora. Uxor in aeternum vivo mihi viva negatur, et domus et fidae dulcia membra domus. Quosque ego dilexi fraterno more sodales, o mihi Thesea pectora iuncta fide! Dum licet amplectar, numquam fortasse licebit, amplius in lucro est quae datur hora mihi. Nec mora sermonis verba imperfecta relinquo, complectens animo proxima quaeque meo. Dum loquor et flemus caelo nitidissimus alto, stella gravis novis Lucifer ortus erat. Dividor haud aliter, quam si mea membra relinquam et pars abrumpi corpore visa suo est. Sic doluit metus, dumque in contraria versos ultores habuit proditionis equos. Dum vero exoritur clamor gemitusque meorum, et feriunt maestae pectora nuda manus. Dum vero coniunx umeris abeuntis inhaerens miscuit haec lacrimis tristia verba suis. Non potes avelli, simul hinc, simul ibimus, inquit. Te sequar et, coniunx, exulis exsul ero, et mihi facta via est et me capit ultima tellus. Accedam profugae sarcina parva rati. Te iubet e patria discedere Caesaris ira, me pietas, pietas haec mihi Caesar erit. Talia temptabat, sicut temptaverat ante, vixque dedit victas utilitate manus. Egredior sive illud erat sine funere ferri, squalidus inmissis hirta per ora comis. Illa dolor amens tenebris narrator ob hortis semianimis media procubuisse domo. Utque resurrexit foetatis pulvere turpi, crinibus et gelida membra levavit humo. Se modo desertos, modo compluerasse Penates, nomen et erepti saepe vocasse viri. Nec gemuisse minus quam si nataeque virique vidisset structos corpus habere rogos et voluisse mori moriendo opponere sensus, respectuque tamen non potuisse mei. Vivat et absentem quoniam sic fata tulerunt, vivat ut auxilio sublevet usque suo.